Uanga ateqarpunga Valerius Nielsenimik. Taava Nuup eqqaani Kangermi inunngorpunga 1960-imi. Qanittumi 60-ileeqqammerpunga marsip 11-ni. Taava taanna eqqartulaassagukku inunngorfiga, meeraaffia 11-nik ukioqalernissama tungaanut. Pisoqarfiunikooqaaq eqqaamasinnik. Nuannersorpassuarnik ilaana. Taamanikkut uanga kammaqarpunga, qatanngutiga arfineq-marluuvugut, taava akulliuvunga, akullerlunga ilaanniippunga. Taava kisianni kammaqarpunga Nielseeqqamati, Nielseeraq Egede. Taannalu meeraalluta qimassinnaanngilagut taavalu pinnguartarluta naammattunnguamik. Kisianni tassa Nielseeraq taanna sunaaffa immaqa inunnguutsimik nipilersornermik annertuumik peqarsimavoq taavalu nipilersortuusaarluta taavalu aliikkusersuisarluta meeraanikuuvugut, nammineq piumasannguatsinnik pissusilersorluta. Arlaannik sulisut laajaasulluunniit, silami nivattut tamakkua paarsuaasa qaavani periarluta aliikkusersortarpugut erinarsorluta nillialluta eqqumiitsunik pissusilersoqattaarluta. Imaluunniit aasakkut sanniuikasiut eqqaani meeraqatigut katersorlugit taava aliikkusersortarlugit illartinnialuttarlugit. Tassa tamakkuninnga ila aallarteqqaarpunga meeraaninni. Tassa taamatut imaat, pinnguariaatsit tamakkununnga tunngasut aallartipput taamannak. Nunaqqatigiit iluanni imaat utoqqalisut massakkut allat kaaleeqqat tamakku allallu qaangiinnarsinnaanngilaannga, kisianni illarfeeqqaalaarlunga tassa meeraallunga taamaattuunga taava sakkutuusaartillunga allatulluunniit iliortillunga naalattarnermi ila tamakkununnga silankalaarnissamut ila. Taamaammat illakutsoorlutik qimassavaannga tassa taamatut ila meeraanikuuvunga. Taava Nuummut nuukkatta uanga 11-nik ukioqarlunga nuuppunga, Iliujamiillutalu. Taava taanna maannakkut aamma tassa kammassuara Anda, aamma taanna tassani taamatut qimassanata ila Nuummiileratta, inuuttunngorlutalu, nuunarsaani meeqqanik paarsisuulluta, sommerlejrertunut taaneqartartut. Taava imaat tassani aamma oqaluffikkummi aliikkusersuinersuaq atortarparput. Imaluunniit uanga tassani ila atorneqartorujussuularpunga taamannak tassami. Taavalu 19-inik ukioqalernissama tungaanut nuunarsaani aasaanerani imaattortarpugut. Paarsisuulluta, isiginnaartitsinermik eqqarsartaaseqanngilanga taamanikkut. Aamma naluakka immaqa taanna eqqarsaatigalugu siunertaralugu inuunngilanga. Kisianni imaat inuuninni taanna nammineq pigiinnarpara tassami. Taama pissuseqarneq imaluunniit ileqqoqarneq. Sumut tamaanga pigaanni arlaatigut qanorluunniit aliikkutaasarneq ila inuuneriinnarlugu. Maannakkut una tikikkusuppara imaattoq. Isiginnaartitsinermik imaat pikkorissaasarneq imaluunniit aallarteqqaarneq. Tassa 1983-imi, 83-imioqqooqaaq, suu, ja, imaattoq. Otto Ignatiussen tamaani tikippoq Tuukkami ilinniareersimalluni. Taava aftenskolertitsiarluni. Taava aallartereersimasut ukiakkut aggustimi immaqa. Taava januaarimi, decembarimi paasilerpara Taamatut isiginnaartitsinermut pikkorisartoq taava januaarimi apereriarama ilannguppunga. Taava tassa taamaalilluni draamarneq siullerpaamik misilippara isiginnaartitsinermut pikkorisarneq. Tassanilu assorujussuaq qanoq matorsuaq ammarpoq. Uannut inuuninni pingaarutilerujussuaq sunaaffa. Taavalu isiginnaartitsinermut suliaqarneq ammarluni. Taavalu draamartitsinermik suliaqartarnikka ammariartulerlutik. Ukua isiginnaartitsinermik siullermik aligulersornerit eqqartukkakka taakkua sumilluunniit isiginnaartitsinermik ilisimasaqanngilanga taamani. Nammineq inuttut pigisaannaarakka imaluunniit namminersuutaannaapput. Kisianni ortuinnaatiusunimi isiginnaartitsinermut pikkorissalerama isiginnaartitseriaatsip suleriaasia siullerpaamik iserfigivara tassani. Taavalu isiginnaartitseriaatsip sungiusariaasai, sungiusariaat pikkorissarnerat ingerlateriarlugit taavalu nammineq misileraanera aallartippara. Taavalu Canadami isiginnaartitseriarnermi kingorna taanna oqaluttuassartalerujussuugaluarpoq Canadamiinneq. Assut tassani Canadami imaat isiginnaartitsinerma Iqalunni Mitsimatalimmilu Pannertumilu taava angerlaratta assorsuaq nukissanik assorsuaq nukissaqarlunga, piumassuseqarlunga qanortoq iliorlunga taamaaleruttorlugu Knud Rasmussen Højskoliani draamartitsinermik isiginnaartitsinermik suliaqarnissaminnik pilersitserusukkaluarlutik ima atuarnerup unnukkut sammisassat ilanngukkaluarlugu imaattorsimasut. Amigaateqartut ilitsersuisussamik. Taava taanna uanga tiguimaakku tiguara. Ukioq ataasertaarallarmassuk. Taava tappikani isiginnaartitsinermik pilertut, siullerpaat tassa taakkuupput pakkutat tappikani ilinniartut ilaasa atserpaa. Aterpassuarnik ingerlaratta qanoq isiginnaartitsinerut ateqassanerluta. Taava pakkutat ilinniartut ilaat Lisbeth tamatilik. Taassuma ulluinnarni Lippimik taasarparput. Taassuma tassa siunnersuutaa pakkutat. Aamma aallartittarakkit ila erinarsorluta imaluunniit pakkulluta. Niperujoorluta. Qamunga immitsinnut iserfigeqqaarluta. Taava taanna misigilaartuartuugatsigu taamaammat taanna eqqaasimariaramiuk pakkutat imaat siunnersuutigaat. Taava tiguarput taanna. Taava ukiup tulliani 88-imi maani ilinniartut angerlakaammata kiserngoruppunga. Taavalu tamaani Amerlumi pinganiippoq. Illoqarfimmut imaattorpoq ussassaarivunga, pakkutat aallartilersoq maani. Taavalu tassa inuit taamanikkut arfineq-marluk aallartipput siulliit. Taassuma kingorna tassa pakkutap ingerlaavalerput. Taava taassuma kingorna aamma angalasalerpugut. Taassumalu aamma kingorna aamma pikkorissaqqinnerit ingerlajuaannalerput. Misigisarsuarnut nakkarpaa, Norgemut angalanikuuvugut, Danmarkimi. Taava Kalaallit Nunaanni arlalinni pakkutat aamma angalasarnikuupput isiginnaartiartorlutik. Uanga qatanngutiga akulliugama taavalu aamma inersimasunngortumik paasivara taanna imaattoq, aliikkusersuineq meeraaninni ila annertuumik inituusoq. Taava kisianni taamaattuuninni immaqa piumasaqartuusimavunga imaluunniit uteritsorujussuuvunga angajoqqaanut imaattoq. Itigartitaagartuuilluartorpara meeraallunga naamik imaattoq. Piumasaqaraluaruma taava itigartitaaguma ataatama immaqa sumilluunniit pitsisaqqullunga. Kisianni taava qiarujussuarlunga, kamarujussuarlunga. Ilaanni nakkaannartittarpakka, soorunami ilaanni aamma itigartitaarujussuartarpugut. Taanna Tupinnaanngilaq angajoqqaat namminneq aalajangigassartut aalajangertarpaat. Kisianni taava arlaat sumilluunniit taamanikkut Kangermi aalisartut immaqa amerlanerpaat umiaaqqamik angallateqarput. Taava aalisariartarlutik. Ikittunnguit aaqquteqalaqarlutik, aamma ikittunnguit puigortulaaqarlutik. Ataataga umiaaqarpoq. Taava aamma miterniartaramik nutsinnik taaneqartarpoq. Kangerup saavat taanna uiakkaanni imaluunniit taanna qaqqaq ataaqqukkaangat portugami ingammik meeraalluni taama mikitigaluni qassinut tallimat missaanut ukioqarlugu immaqa imaat portusorujussuuvoq. Taavalu nunakkut ornissagaanni ungasilluni. Taava ataatama aallalerami imaat miterniartussaalluni, illoratuumalu taavalu angajoralu iputtorissallugit taava tassa miterneq imaattoriarlutik. Ungorigunik taava nunaminngaanniit mitit eqqaattarpai taavalu umiaaqqamik aasarpaat taavalu taamatut miterniartarlutik. Miterparujussuit pisarineqartarput taamanikkut meeraaneq nalaani, miterniarfiup nalaani. Taava uanga ilaaniaraluarama, Sissuukkama aallartut tuumalu angajorulu ilaat iputtorniarai. Taava majuartarfeqarami takanani tassa umiaaqqamik tassuuna. Qiaagaluarama aallaramik, qiaagaluarama, nilliagaluarama, kamallunga, kamavillunga, susaajunnaarlunga, paatsiveerullunga kamallunga. Tassa aallarput soorlu siuteqanngitsut. Taava tassa qiaagaluarama paasigakku ungasilliartuinnartut iluaqutaanngitsut qianera. Qummukaarlunga nunakkut malikkakkit. Ungasikkami taava qiasarlungalu Uummannagassannguamik taasarparput taanna qaqqaq. Taanna saneqqulluusup. Tappikuuna nalunnginnakku Kangerup saavatigut qaqqartaat qaqiguma taava ammut takusinnaalissallugu noorput. Taanna ataatama miterniarfia takanani tarrisimalaartussaavoq imaat miternik. Asululuunniimmi imaattoqarami. Qanoq oqquartarfeqarami. Taava tassanngaanniit taava taava angajuma ima, angajukkut taakkua tassami imaattulereersoq. Taakkununnga perikatallutik immaqa miternakkaatitsilereersoq. Tappikuuna Kangerup saavat qaqqartaat qaqillunga nilliallunga. Qiasorujorujussuullunga. Taava angajukkumut takulerlunga aakak, aakak, aakak ungasingaarami. Umiarami mikisuarannguuvoq. Taavalu suaartarpalullutik ataataga suaartarpalukkaat. Taava ataataga paasilerluni nuigami taavalu takullunga taava naalakkerpai imaat qaqqat taassuma sinerpiaanut parsiaqqullunga imaat. Nakkaqinaama imaat taamatut oqarsimavoq nakkaqinaaq imaat sinisiorlusi malilaarsiuk kangerluttannguakkooqqaartussaammat uku ammukariarlunga taava ikuunerarlunga ataataga pavaniittoq tassuuna ataataga arpattorujorujussuulluni, nunakkoorluni imaat arpattaalu umiaqqamik angajukkuma imaattoraanga. Taava ugguuna ammukarlunga qiasorujussuullunga. Tassa ugguuna naapikkiartoratta maanga pillugulu ataatama tiguami qanoq tikinnaajallunga isakkaminga. Kisianni tassami. Taava isammanga qiareertigalugu aatsaat qissasarama. Taava isariarlunga tigugaminga. Tassalu kissummiullunga. Immaqa uippalleqqanermik ilaa. Tassa aamma meeraalluta attortagaanngilagut. Kisianni taanna pisut taanna ataatannut taama ilaa sakkortusimassaaq. Taama meeraq mikitigisoq. Taamatut ila itigartitaanera artorlugu imaattorlugu. Nunakkut malillugu. Tassa taamani taava miterniarnera unippoq, taavalu Kangermukarpugut imaat, naamerluinnaq ullumikkut ulloq taama. Taava inersimaleriarluta oqarfigaara ataat, oqaluttuaqattaalluta tassa ataatsimeerluta. Ataat ilaa taama nalugikkaluarpoq itigartitassarinnanga. Ilaa soorlu tamakkua pisut pisarnikuupput. Taamanikkut aamma panipput angajulleq kisiat meeraalutigu. Taava Canadamut feriarnialeqaagut taamanikkut Iqalunnut aqquteqarallarmat. Taava tikeraarfissarput Marilu Matilak aperinikuuara. Asuliinnaq isiginnaartitsiffissanut arlalaarniarna taava taakaniinnini isiginnaartitsilaassagaluarpunga. Taava ujarlersimavoq. Taava Iqalunnut tikikkatta atuarfimmi Nakasuummi imaat klassinik anginernik isiginnaartitsisussanngorsimavugut. Taava taanna isiginnaassiaq nutaajugami aammalu tassami ila improvisererlunga aallartippara taava ineriartorluni aallartippara. Taava kisianni taallugu tassanngaanniit inuit tarnikkut naalliutaat taama taallugu imaattoq. Tuluttut oqalussinnaanngeriarama nipilersuutinnguit atorlugit, taavalu soorlu assersuinerlugit immaqa ussersornerujussuaq imaluunniit misigissuseq sakkortooq atorlugit, soorunami oqaluttarlunga kalaallisut taava isiginnaartitsillugu. Taanna taanna atuarfimmi naammassimmat unnukkut allamik isiginnaartitsivunga. Taava imaat imaluunniit tassani Baha'i Centerimi isiginnaartitsivunga. Taava taamanikkut assut inoqarami. Sunaaffa immaqa tusarsimariaramikku aggiasoqaralukkami. Taava sunaaffa piitsimatalimminngaanneersoq socialrådgiver isiginnaaqataasimasoq. Taava taanna imaat isiginnaariarama aqaguani, taanna takusani pikkunarisimallugu aggertoq oqaloqatigiartoraatigut, mitsimatalimmut imaat ajorinngikkutsigit ingerlassinnaanersugut nammineq angalanerput akilissagamikku. Taava ilaanni uagut feriaagatta ilaannarujussuaq tassa misimatalimmukar-pugut. Taavungaarujussuaq. Taakaniippugut sapaatip akunnera sinnilaarlugu. Taava atuarfimmi allami isiginnaartitsisaqattaarpunga, meeqqanut ullaap tungaani meeqqanut aliikkusersuiartortarlugu taavalu unnukkut inersimasunut takutitsiarlugu. Taanna pikkunarami aamma takutillugu imaat angut isiginnaartut ilaat 63-inik ukiulik qallunaaq, Canadami qallunaaq taanna, ukiorparujussuit taakani misimatalimi najugalik, inummi nulialik, isiginnaarluni qiasorujussuugami, taava aamma naammassigama ornillugu pakkuullunga qujaffigigaminga, oqarluni inuuninigu isiginnaaraa, isiginnaassiaq isiginnaaramiuk qujaffigigaanga. Sunaaffa tassani imaakkami isiginnaassiap inuusuttoq, nukittooq, taavalu taassuma ingerlanerani atornerluni miassamik aallartilluni. Taavalu tassani kammappassuaqarnerup kingorna aamma kamarorujussuartalerneq. Taavalu aamma nuliami persussat taasalerneq. Taavalu tassanngaanniit aamma tigusaasarluni parnaarussaaneq. Taava anigoornerup kingorna naalliunneq. Taava naallioreeraangami imaattoq. Taava peqqissiimineq, taanna tamakku. Taava taamaalaarluni taakkua naatsuarannguuvoq kisianni timi atorlugit takutitsinermi misigissutsit sakkortuut atorlugit takutillugit. Taava tassanngaanniit taava qaangiiniarneq, suliaraluni, nukiit atorlugit, pissusersut atorlugit. Taava qaangiilluni, taava nipilersortut aamma ikiortigalugu qaangiinerup pilluarnassusia. Taava taanna naalluni. Taava taanna angut utoqqaq taanna 63-iliisoq, 63-inik ukiulik, tiguartigivissorsimavoq assorsuaq qialluni. Aamma taanna kisimi taama tassami qianngikkaluarpoq, kisianni uanga taamanikkut sakkortuumik taanna malugivara, aamma misigitippaanga qujanermigut, nuannerpoq. Taavalu inuttut massakkut allarujussuulluni ingerlaasaqarluni. Taamaattumik ukiut kingullerni maannakkumut uagut killiffissannut misilittakkakka aallaavigalugit ineriartorneq taanna. Ukiut kingullerni maannakkut pikkorissaasarnerat ingerlattarpakka. Ilaatigut kisimiillunga angalallunga pikkorissaajartortarpunga, dramatitsiartorlunga. Taavalu nuliara namminersortuunerani ilaatigut ikiorlugu pikkorissaajartoqatigisarpara uanga dramatitsillunga taava nuliara ineriartornermik imaluunniit ilaqutariit pikkorissaanermik ikiortarlugu drama aqqutigalugu. Taava taamaalilluni inuit sukkanerusumik inuttut misilissutikkut nukimmittut immikkut tunisinnaanerat aqqutissiuuniarlugu. Taanna nuannersorujussuuvoq. Ingerlariaasarput tassaniittoq imaattoq. Uagutsinnut taajugaluarluni kisianni misilittakkagut ukua pisoqaapput taavalu inuttut nammineerluta ilikkarsimasagut imaluunniit uanga dramatitsiartutut ilikkarsimasakka ingerlarujussuarnermi pissarsiaapput imaasiinnarlunga tassunga isersimasinnaasimassanngikkaluarpunga taakkua aqqusaarsimasakka aqqutigisimanngitsuugukkit. Taqqannaa Amerloq tassa 1987-imi Pakkutakkut ukiakkut maanna aallarteqqaaramik. Imaluunniit højskolemi 87-imi aallartikkamik taanna eqqaatsiarpara taavalu 88-imi maani aallartikkatta tassa taqqamani sungiusartuaannarnikuuvugut, Pakkutaq taqqamani ingerlaqqipput, højskolemi aallarnerneqarnikut. Isiginnaagassiat amerlasuut ingerlanneqarnikuupput, ilaatigut Pakkutakkut ingerlanneqarneranni aamma assigiinngitsut Ortukkut sungiusaasuusarnikuupput, Anda Poulsenikkut sungiusaasuusarnikuupput Pakkutakkunni. Isiginnaagassiarpassuit taqqamani Pakkutakkunni naammassineqarnikuupput. Nuannersorujussuarmik qujanartut aliikkutaasinnaasut assigiinngitsorpassuit. Uanga isiginnaagassiakka arlalissuupput takutinneqarnikut taqqamani suliat angallanneqartullu sinerissamut, naak kujataatikinngikkaluarlugu, Pakkutakkut unalu Qaanaaq avannarpasinnerulaartut anguikkaluarlugu. Kisianni qeqqaniinnerusut tamakkua ornittarnikuuai isiginnaagassianik isiginnaartitsiartorluta. Isiginnaartitsinerup silarsuaa taqqamani annertoorujorujussuarmik pikkorissaaneq ingerlanneqartarnikuupput. Ortukkut allaat Mariusikkut allarpassuillu pikkorissaasarnikuupput. Uagut aamma pikkorissaqataalluta taavalu taassuma kingorna uagut Piitannguakkullu maani piffissaq siusoq aamma atortugu sisamaannaanikuugatta taqqamani. Taavalu isiginnaagassiat immitsinnut ilikkarnermi taavalu oqitsut illarnarsinnaasut sanasarpagut aamma nalunngilarput Piitannguaq qanoq inissisimasuusoq. Taavalu ukua aamma ilagisaat Karulu Inunalu, taakku sisamaannerulluta. Isiginnaagassiat arlallit taakkua taqqamani suliarisarnikuuvugut. Kingornatigut aamma inuusuttut Victoriakkut Najunnguakkullu ilagisalerlutigit. Taava aamma taassuma saniatigut ingerlanitsinni inuit ilaanni 30 taqqamani ataatsimut sungiusartarnikuuakka imaat. Isiginnaartitsinermut pikkorissarlutik. Kingumut qiviagassat amerlasoorpassuupput. Taqqamani pisartut, taqqamunga iseraanni inuuneq nammineq kinaassuseq iserfissaavoq. Uanga taqqamunga iseraagama silarsuaq qamaniittoq ammartarpoq. Taavalu inuit peqatigisakka uattut soqutigisatsit naapittarpakka. Taavalu nukipput taqqamani nammineerluta qanorsuaq ilisarisinnaallugu, pinnguartillugu, aalassallugu, kiffaanngissuserujorujorujussuaq taqqamani misigisarparput. Taavalu taassuma silarsuaata ilua misigissutsikkut taqqamani misigisat amerlaqaat, tupinnaqaat, ineriartorfioqaat. Aali uagut siulitsinni amerloq aamma taamanikkut 30-kkunni immaqa 40-kkunni piuleqqaarmat taamatulli ingerlajuaannarnikuusimassaaq, nalunngilarput sumut atornikoq. Taava uagut kingulliit taamatut kulturikkut nutarteqqinneratigut 80-ikkunni atulerseqqinneqarmat ullumimut tikillugu ingerlavoq. Aamma taqqamani pisartorpassuit uagutsinnuinnaq qiviarutta isiginnaartitsisartut angusagut taqqamani tamarmik aallaaveqarput. Silarsuarmut sassalerputit. Nalunagu sussallutit.